M'a kere mi tabata safe i m'a bolbe kai. Den mi promé episodio mi ta share ku bo kiko a motivá mi pa kuminsá e podcast aki i dikon nèt un podcast. Awor mi ta bai konta bo algo ku ta sosodé na kuminsamentu di un proyekto òf algo ku ta patras di tur porta nobo ku nos ta habri. Mi a struggle hopi pa kuminsá e podcast aki, asina hopi ku m'a dokumentá e feeling 3 di òktober, e dia ku mi a kai na kuenta òf ku mi a ripará di e mixed feelings i e internal battle ku e fears i insecurities ku tabata menasando mi. E tabata birando hopi frustrating. Mi tabata pensa riba e hendenan di e podcast ku mi ta skucha, pasobra mi ta haña nan asina brave i tambe riba esnan ku ta apoyá mi i ta bisa mi pa mi launch e podcast pa kaba i pa mi no ta asina perfekshonista. Pero e no tin nada di aber ku perfeksionismo, mi djis kier sinti mi kontento i satisfied ku lokual mi ta bai konta bo, pasobra in the end esaki ta pa bo. Mi ta sinti ku e proseso aki ta yudando mi konektá bèk ku mi mes i find mi essence pa mi por ta full mi mes ku bo. E meta kinan ta pa mi por transmití esaki pa mi por ta mi mes, natural i fully authentic i pa mi por ta e amiga. Pa bo konosé un tiki e Paula ora bo ta sinta kombersá kuné bebiendo un serbes, un cup of tea òf un glas di biña. Dus e dia ei mi tabata buskando answers, purbando di decipher kiko mi por a hasi ku e sensashon di konfushon, pasobra mi tabata basta fadá di sinti asina. A yega un momento ku m'a haña anxiety i m'a get very tired mentally. Dus m'a disidí di tuma un day off i get off mi cel pa un bon rato. M'a realisá ku idea prinsipal ku tabata rondoná mi kabes ta e prioridat pa probechá e podcast aki pa hasi kosnan bunita, pa mi por ta un voice pa otronan i pa bo. P'esei mi ta lesa òf konsumí hopi informashon regularmente òf práktikamente tur dia, pasobra si tin algo ku ta duna mi alivio i pas, ta ora mi komprondé e dikon di e kosnan ku mi ta hasi òf ku ta pasa ku mi. P'esei informashon ta asina importante pa mi. Mi ta buska den e buki prinsipal ku ta Google, naturalmente bukinan normal, podcast, videonan di YouTube, hende i anything ku por duna mi klaridat. Mi ta usa kuriosidat na mi advantage pa haña answers pa mi sinti mihó. M'a disidí pa pray, pasobra mi tabata tin basta dia sin papia ku Dios. Pa kada hende Dios ta nifiká algu diferente. I kinan mi no kier men bai misa. Mi ta papiando di un relashon personal ku Dios, manera esun ku un friend. Mi ta kòrda m'a pidié clarity i guidance pa mi sa presis kon pa usa e podcast aki di e mihó manera i pa e tin un purpose ku ta inspirá esnan ku ta skucha mi. Dus yeah, mi a tuma e day off pa pray, meditá, breathe deeply, i m'a buska i play riba YouTube e muziek ku e frekuensia 432 hertz. Òf tambe bo por busk'ele bou di Music to raise your vibration or Music to calm you down. Djei m'a bai lamá pa mi hasi mi aura limpi, pasobra mi ta firmly believe ku awa di lamá tin e power, tin e poder ei pa cleanse i recharge nos. E ta komprobá ku si nos djis hinka nos kabes den awa, e ta terapéutiko i calming pa baha stress levels. Mi a duna danki pa tur kos i m'a exercise un ratu despues. Mi ta sinti mi asina blessed di biba na Aruba pasobra mi por a hasi tur esaki na un pier di un beach ku tabata bashí. Djei m'a bai kas di mi ruman muhé pa bishitá e ku mi subrino. M'a pidié pa nos pray pa nos keep e good vibe y attract cosnan positivo den nos bida. Locual ta motiva mi mas di e proceso di sanacion cu mi ta bezig cune ta kere, firmly believe, cu soon nos ta bay ta un famia uni, cu differences pero united y bibando den harmony. Locual mas mi ta visualize y pidi Dios ta esaki. Mi ta sigur cu ni placa of tur e professional succes na mundo por replace y duna nos e satisfaccion di tin un famia rondona di paz y amor. Mi ta gusta wak e profesionalnan of e hendenan cu ta haciendo cosnan similar na locual mi kier haci y un di nan a resulta di ta e periodista Cristina Saralegui. El a duna mi par di tips y consehonan mal coño den su buki cu m'a lesa online, cu by the way mi tin pa casualidad pasobra mi subrino a cumpr'é y a download'e den mi Kindle of e buki di luz manera e ta yam'ele, sin cu mi sa, mescos cu el a haci cu otro bukinan. Bo sa e intuition di e mucha aki ta asina impressive pasobra e ta cumpra bukinan diripente cu honestly nunca mi lo a ever pensa di lesa y nan a resulta di ta on point. Net e answers y e guidance na locual mi tabata busca. Dus mi internal battle mainly has been focused on being me, authentic, relaxed and free sin worry cu hende su judgment. Un amiga cu ta bin bo cas bishita bo pa combersa as friends, pa asina nos yuda soluciona otro su bida while we are talking and having fun. P'esey mi ta hopi grateful cu mi sobrino, cu Cristina y tur e hendenan cu mi ta scucha y lesa, manera e profesionalnan den digital communication cu mi ta sigui na Instagram y YouTube. Awo mi lo gusta haña sa ken ta inspire abo, ken ta yuda bo bai dilanti, ken ta duna bo conseho y tips pa bo construi bo caminda y logra bo soñonan. Ken ta bo luz na e final di e tunnel of ken ta e friend cu ta yuda bo lanta ora bo ta sinti cu bo no por mas. Con bo ta yena e bashi? Asina mi a yega na e final di un otro episodio. Mi ta desea bo pas, pasobra sin esaki nada ta enjoyable. I ban hasi di entusiasmo manera mucha, nos miho guia den bida. Ma ègt disfrutá kompartí ku bo e storia aki. Si tin algu ku bo kier mi papia mas erover òf algu ku bo a gusta, laga mi sa den un comment òf via un DM na mi Instagram paulanar. I awor mi kier pidi bo un fabor, yuda mi krese pa mi por traha mas episodio pa bo dor di like, share i subscribe na e channel awo. I si bo ta sinti ku e podcast aki por yuda un hende ku bo konosé, mand'el e awo. Mi nòmber ta Paula Nar i danki pa skucha mi.